Tai para motob kuri kena aman ke kiman tai laga video ke etu apni khan chiri di dise, ekdam khushi pai ase. So guys, welcome back once again. Sob manu bhal ase koina hope kuri ase. Apni khan ke etu victim, fire victim la Tangnu village la Jiri di jaina aha nisna. Apni khan cooperate kuri kena unexpected amount, mohan la family members to bishi dangor manu khan nisna like subscriber thaka khan bi nohoi. Eman dangor family members bi nohoi. Hoile bi apni khan la contribution to unexpected amount ahina ase. Etu karne pura clear kurina apni khan opor te bi transparency kuribo karne. Aro online te account te aha ekla nohoi kena hat te bi bishi ahi ase de koina tahan la khobor pai ase. Aji etu karne etia Mon town te ase, moikhan Tangnu village te brothers khan logote tahan pra assist kuri di kena tahan bi pongju do koina moikhan line kurina jai ase. Moikhan ja la short clip dikhabo. At the same time, victim family members khan opor te poisa hand over kuribo, tate kiman pai ase etu khan sob ta apni khan opor te reveal kuri dibo de koina etu janai di ase. Hope and pray that etu Tangnu village te bhal pra pongji na bhal pra korai kena program tahan ke bi etu moikhan la donation ekta pra kiba hoile bi ekta assist kura modot ekta hobo koina etu hope kuri ase. So let us enjoy the show. Moikhan ending tak apni khan saise koile pura details tu janibo de koina etu first te janai di ase. Etia moikhan move out kuri jai ase. Etu tu Mon town, Chachon ward. Ekdam scary ase, napara manu khan yate nahile bhal. Ekdam up te moikhan uthi jai ase. So we're gonna take the ride to the Tangnu village. Te jala rasta te moikhan jai jai ase, olai jai ase. Ja, moikhan age jai jao. Chalo, chalo, ayo dei. Chalo, chalo. Go ahead, guys. Apni khan ke update dina aha nisna, fire victim koina yate Tangnu village te ghor kiman chuli jaise, etu khan laga updates di thakise. At the same time, tate Jiridi streaming, Jiridi laga video banaise, ena kurina apni khan opor te modot manga thaka time te alag alag jaga pra moikhan la family members to manu nisna lakhs pongja laga ekta nohoi. 60,000 subscriber etia hi pongjibo laga ase, hoile bi kiman manu ase, bishi genuine ase, aro apni khan to ekdam important aro manu ke supportive thaka, humanity feeling thaka moikhan etu proof kuribo para karne first apni khan ke viewers khan te thanks dia janai di ase. Aji yate pongji na ase Tangnu village aro victim khan logote hand over kuri dibole ase. Apni khan opor te etu cash pura poisa olai kena na dikhai thakile bi moi envelope apni khan opor te dikhai di ase, 44,500 rupees. Etu tu through YouTube pra moikhan kuntu brother laga account number dise, etu ke aha laga poisa ase de koina etu janai di ase. Very much transparency, kiman ahise sapha sabi olai kena etu poisa tu tai khan te etia hand over kuribo koina etu janai di ase. And another, etu tu 13,350 rupees tu Tangnu Student Union tahan la hat te victim khan opor te pungjai dibo de koina tahan pra ena pungjai dia bi apni khan opor te khushi pa sob viewers khan aro friends khan kiman manu donate kurise apni khan ke khushi pa first te janai di ase. Etia moikhan la Tangnu Student Union President sir tu moi logote ase, apni ke olop time dibo, apni kotha kuribole ase koile. First of all, thank you, brother Tinglen. Etia moikhan la busti ke tai ghor chula din ba ahina etia tak tai moikhan logote ase, etu para ekdam khushi pa la etu first etu koi di ase, apni ke thank you laga. Etia tai para already koi dise, kina hoina thakibo na koa time te KBBB para start kurina, Konyak Union para, Konyak Student Union para start kurina, Konyak la societies kiman ase, church khan, students bodies khan, union khan, association kiman sob para modot baji kurise. Etia yate sob dikhabo para nai, etu tu malik khan la hat te, council la hat te aha la bishi thakise. Kintu YouTube channel te brother Tinglem para tai para ekta account, moikhan la student union ekta la office bearers dise, tate ahi la tu, it is very transparency, tai para hand over kuribo. Ete 44,500 etu ahina ase koina etia etu karne ekdam khushi pa laga on behalf of Tangnu la naam te etu koi di ase. Aro student union khan moikhan bi, Tangnu student union moikhan bi ekta charity type nisina moikhan eni moikhan laga major te kurise, tate bi 13,350 etu pongchi na ase. To kiman jun generously donate kurise, apni khan sob ke thank you kola etu koi di ase. Aro apni khan ke moikhan ke in return dibole eku bi nai. May God bless each and every one of you. Etia sob mention kuri napare. Hoile bi, we are planning to give our acknowledgement shortly. Tate sob dikhi jabo. Ena kurina sob ke dibo naparile bi, on behalf of Tangnu in general, aro Tangyu Student Union in particular koina thank you, tang la number bi koi di ase, aru victim family khan bi tahan bi kotha kobo thakile kotha kobo. Ena koina, etu hand over kuri dibo moi. Oh, chalo, chalo. TSU la side la tu. Chalo, chalo, please. To, victim family la ekjon manu ahina etu Tangyu Student Union la charity box ki ase etu tu moi hand over kuri karne ekjon manu ahi koina first etu koi di ase. Yate 13,350. Etu tu well wishers khan Tangyu Student Union laga box ki ase etu sob etu hand over kuri ase koina first etu koi di ase etu. YouTube te ki ase etu tu tai laga initiative pra koise, mohan ke iman morom kurina tai ahise etu pra, aru brother Dinglem, apni para hand over kuri dibi koina moi apni ke etu. Chalo, thank you so much. So guys, apni khan koa nisna eni buhi pare de. Thank you so much. Etia 44,500 etu YouTube channel te aha ase. Etia hand over kura time dikhai dibo. Envelope bi dile khali bi dise niki ena bi bhabna koro. Etu karne cash te olai kena ena di dibo de koina etu bi janai di ase. Sabi toh bitor te nai na. Eku nai, eku nai. Acha, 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 acha. So, etu 44,500 rupees upor apni ahai kena, etu tahan la victim families khan sob karne apni khan opor te etu hand over kuri di ase. Aru etu tu yate sabi, viewers khan, mohan te kiman manu sai ase na, tai khan pra morom kuri kena mohan ke modot kura. 1 toka, 2 toka hobi, tahan kiman pare mohan ke. Etu pra chutu ekta hoile bi modot kurile bhal hoina tahan la prayer modot opor te, apni khan opor te pohonchai di ase de koina, etu bi janai di ase. Guys, etu baba bi victim family laga ekta ase, tai para hi kotha kuri bole ase. Aru yate background te kiman manu ase, etu aunty khan aru uncle khan bi, tahan bi victim family khan hi ase, ekta jaga te ase. Etu on behalf of victim family, sob ke koa karne tai para hi kotha kuribo, baba ke time dibo moi etia. Thank you so much, Mister Tinglem. Aji toh aman Sunday ase, prayer khan bi bishi ahise victim khan opor te. Aro etu opor te etia brother Tinglem ke ahi kena ase. Etu karne bishi khushi paise, tai aman ekdam heartfelt kuri kena, bhabna napai kena thaka homai ke tai ahi kena video loise first time ke, aro second time, third time aji bi punchise. Tai pra motob kuri kena aman ke kiman tai laga video ke etu apni khan chiri di dise, ekdam khushi pai ase. Aman pra toh apni khan toh dikha bi nai, huna bi nai, hoile bi Isu nam pra aman ke dur dur, bishi far away pra aman ke Jisu nam pra aman ke motob dia karne aman pra apni khan ke di kena kholai dibole aku nai, hoile bi apni khan ke Isu pra assist dibo koi kena aman bi eneka hodai pray kuri thakibo. Aro specially tai toh YouTube pra aman ke aku nabuji thaka time te tai ahi kena eneka kam kuri dia karne bishi dhanyabad di ase. Khali etu nohoi kena Mon district pra kiman, riverside side pra age piche pra kiman manu jama kuri utensil ki ki saman khan bishi dise, ekdam thank you koi kena apni khan ke etu aman five victim khan la kotha etu koi di ase. Hat pra pungja toh aman ke etu aman hand ke hand over kurise koi kena etu koi di ase. Thank you. Thank you so much. So guys, apni khan te dikhai dia nisna victim family members laga unyu upa khan mane na mate ma baba khan te etu khan ase. Aro tai khan pra koa toh like etia moi repeat na kuri thakibo, hoile bi apni khan opor te bishi appreciate kurise. Aro tahan pra as a victim family eku ghurai dibole toh ki cheez pra bi naparibo, hoile bi tahan la prayer remember toh hodai apni khan karne thakibo. Aro etu opor te bless kuri dibi koa la tai laga apni khan opor te kotha koi dia bi apni khan opor te appreciate kuri ase. Alag alag line te madad kurise, tahan la kisa hona time te bishi morom bi lagise. Alag alag jaga pra etu YouTube ekla laga nohoi, etia student union laga tahan dikhai, etu ekla nohoi, alag alag manu khan alag alag jaga pra nohile church laga line pra hobi society khan ahi kena koile khotom nohoi kena tai khan kinia thakise etu exit to kinia khorabo paribo, hoile bi at least relief kuribo karne etia moikhan ghor dikhibo pari ase. Yate pura greenhouse nisna hi ase, pura etu kacha pra hi bona ase. Etu tang khan pra, tang student, tang la village council khan kiman ase, tahan laga organization khan initiative loi kena toh at least shelter ekta karne tai khan thaki thaka laga ghor nisna toh nohoi etu, hoile bi enika toh bahar te manu kinia khomai dibo koina sob manu tang khan pra etu milai kena etu bonai dia dikha time te tang manu khan ke bi appreciate kura janai di ase. Etu ekla nohoi, Mon district te alag alag jaga pra ahai kena dikchi pra shuru hoina, kapor pra shuru hoi kena, ki ki bottle khan pra shuru hoi kena bishi nutun cheez nutun moikhan dikhibo pari ase. Purana cheez toh pura jaise, hoile bi etu aji nutun aha nisna blessing nutun ahi kena tahan la family toh moikhan enika thaka nohoi toh enika ekta changes ekta aro bhal din karne ahibo karne moikhan sob pray te remember kuri thakibo de koina viewers khan opor te apni khan ke piche te vlog moi olop yate round vlogging jai dibo parise koile, hoile bi etu laga program ekta toh yate end kuri dibo. Apni khan te olop show kuri dibo yate. Brothers khan yate kiman ase, victim families khan ase, yate Tangyu Student Union khan laga ase, bitor te bi friends khan bishi ase. Aru yate Student Union President, aru yate etia aha khan friends khan bi etia yate enika jaga te ase koa time te moi toh jaga jaga te birai ase, moi toh gari cycle thaka manu toh nohoi. Hoile bi bhara 1 toka bi phila nai, moi Tang ke pongja time te. Kote hoile bi tate jai ase koile toh dukh pa huni kena gari para cycle para aji bi moi toh jabole plan thakise, toh takhan tate jabo koi ase, toh moikhan bi ahibo, toh modot kuribole apni gari cycle khan na bisari thakibi koina tahan bi ahi dia karne brother khan te bi thanks di ase. Etu ekla nohoi, starting din para hi lead kurina moi eku phila nai de, aru manu khan log pa toh apni khan sob ke naam na puri thakibo, hoile bi moi la side para bi salute di ase koina etu janai di ase. Etia moikhan team manu khan kiman yate victim family khan, etia dada khan, yate sir khan kiman manu ase, moikhan eki logote prayer time ekta lobo. Number one, viewers khan, mane kiman manu moikhan ke donate kurina morom kuri kena etia poisa para nadile bi prayer modot kura thakibo, etu karne moikhan bhal ase. Aru ghor chuli kena pura bishi dangor loss khaise. Aru Isor ke thanks dibole bi ekta ase ki, like, ghor pura chuli jaile bi manu toh eku kiba hua nai. Etu toh dangor kotha ekta ase. Ekta quotes te thaka nisna, "Health is wealth" koa nisna, dunia te manu life ekta thakise koile toh sob toh ini kuribo paro, notun cheez hoile bi. Toh Isor ke etu thanks dibo, number one. Number two te etia kiman manu donate kuri dise. Aji moikhan pura victim khan aru yate thaka moikhan para eku back kuri na paribo, hoile bi tahan ke dangor bless kuri dibi de, enika na. Etu laga moikhan la side para pray kuri dibo, aru aji yate pongji na moikhan la team khan bi ghurai jabo jaga jaga te, enika hoile bi ekta ekta karne pray remember kuribo, aru ending kuribo karne brother apni ke request kuri ase. Moikhan sob eki logot pray kuribo. Amen. So guys, apni khan ke etia dikhai dibole mon ase, like, ghor toh age te toh ekta hi dikha para toh pura dikhibo na pare, hoile bi opor jaga te uthi na ase. Apni khan see, greenhouse pura etu green leaf para hi etu toko pata kacha kacha para banai dia ase na, aru bamboo khan bi kacha para tahan karne shelter karne just for some few days tahan notun step naloa age te etu bhal para tahan buhibole, at least tahan buhibo karne banai dia. Aru Tangyu la village khan alag alag morung khan, morung koina pan, morung khan risk loi kena, initiative loi kena, aru yate saman khan kiman ase, takhan etu bamboo khan hobi, rusi hobi, toko pata hobi, etu sob toh takhan para hi collect kurina niche niche ki pari ase etu kuri kena, mane etu banai dia ase koina ghor moi cameraman te dikhai di ase, olop zoom kurina dikhabi. Yate para olop olop hi dikhibo pari ase, bishi opor te nai. See, yate first wala etu ase, second tate dikhi ase, third toh etu corner dikhi ase, fourth toh tate ase, fifth toh last phale dikhi ase. Aru bhangai dia laga ghor bi niche te bona toh moikhan olop dikhibo pari ase. Guys, etia moikhan sob ghor te tuki thakile toh mane apni khan bi alsi lagibo, at the same time enia bi nakuri thakibo. Ekta ghor te tuki jabo, donation khan aha aru ghor bona khan na pura enia bonai dina, enia pongji na ase de koa laga apni khan karne bhal para janibo karne etu kuri di ase. See, etu ghas khan para, notun ghas khan para etu bona ase. Age te koi dise bona manu khan toh, see, jaga aha la rasta para moi eni tuki jai ase. Ama aunty khan bi bitor te ase. So see, etu khan toh, like, bishi manu, etu apni khan kun kun donors ase, apni khan bi satisfy hoi kena bhabna kuribo karne etu toh punjai di ase. Thanks di ase. Alag alag saman di na thakibo, dikhabo na para, room te bi thakibo, ghor te bi thakibo pare, hoile bi etia moikhan suku para phat dikhibo para. Etu building khan pura notun khan ase. Etu manu khan para ahi kena, tai khan te victim khan te madad kuribo karne dia la ase koi ase. Opor te sabi, etu taxi khan pura notun ena pongji na ase. See, tate alag alag naam khan bi likhi na ase, aru etu na, etu khan pongji di na, tai khan la family ke bishi satisfy, mane tai khan olop aram pabole, age te koa nisna, age te thaka nisna toh kot hobo paribo, hoile bi at least apni khan la madad para tai khan toh etia shelter ekta karne, taxi ke dukh napai kena, khabo lobo, etia ki khabo etu, chula hisab te toh khabole bi nathaki na, pura chuli dia ase, hoile bi apni khan la madad para toh etu jaga te pongjai dise de koina. Viewers khan, apni khan opor te kiman manu madad kurise, etu khan family khan, victim khan te etu khan ke salute di ase, aru age te koa nisna, etu family members khan para alag aru etu bosti manu khan para apni khan ke eku give back kurile nathakibo, hoile bi moikhan hope kuri thakibo, pray kuri thakibo, like, apni khan ke etu opor te bless kuri dibi de koina, pray kuri thakibo de koina, etu bi janai di ase. So guys, etu bi dikhai di ase, etia gauri ghor, gauri bi mori jai na, sob chuli jai na, apni khan opor te pongjai dise, even bili aru chuha, ki chuha o, etu murgi khan, sob chuli ja toh apni khan ke dikhai ase de, hoile bi luckily, tai gauri major te tai khan la ghor na, hum te ente luckiest wala ase bola. Tai time na pongja karne ase, bare luck bhal ekta tai bachi na ase. Etu karne gahori ghor bi achanak ena banai kena ase. Etu para banai kena tai bi shelter karne buhi ase, aro si gahori bhat dia la bi tham chuli ja para banai kena, aro bathroom khan etu khan na ekdam temporary ekbar karne enia kuri na tahan chuli jai ase. Etia para toh bhal bhal din ahi jabo koina mohan hope kuri ase. Apa papa ya tang song kai pai ba le lam ho yak kok yen kung ko ni ke la e yo man ching long wam lang pu mi chun yai lang wan pa che sho. She yi ta a lum ching tu sho wai she li ta a wang ya phum ching tu yan yu ching wuk long song chu ning le man ya wan tan ching yu long ko tang. Ai ya, ma ye ka ching ba tai to. She yi ta a lum ching chu, she wai she li ta a san tham chi la chu. Yan yu ching wuk long so chu, ning le man ya. Wan tan ching yu nya lam kai ching long ko tang. Ai ya, ma ye ka ching ba tai to. A yi pa pa lum phai no. A pa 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 yang tang so kai phai ma le. Lam ho yak kok yi kong koi ken la e yo. Ngam ching long wam lang pu mi. Chun yai lang wan pa che. Chai ki ko ni. Kau na ma ku chai ki nya ku. Kau tok phai ka ku. Man man nya ku. Na yu pat masa dia ya. Kau tu a. Kau tu a ya, kau tu a ya. Acha, acha, acha. Yang chan nau ni. Yang ta. Yang ta. Kau na ma chai ki nya ku. Kau ha ta ya. Chung ngam ye le, chung ngam ye. Tau lai di. Kau wa ko nam chu, wo khai yo ko la, ko ni yip la. Au yu, a pong kai mi, ka wa nga ko li shok chat khao. A pong kai mi, au la nga sha, ka khao kau wa, kau la nya mu. Chai sha ya ya. Chai ki ya. British time laga ase na, ubu na? Kiman sal hoise, Opu? Nagamese. Nagamese me ego. Huh? Oh. 80 piche, 83, 84. 83, 83. 84, 85. Oh, acha. Only 1 year kid. Item nisna, na? Hoi, hoile kokai pai do. Acha, acha, acha. Tai na tharum tai ba do nam pra mati thaki do. Acha, acha, acha. Tai thakile tai do kokai mati. Acha, acha. Bishi badmash ase na apni. Ai, ko thani, chu kha thani, kau than chu anyo ko kau. Wa, wa, la ha ya ko koi. Tai face tattoo mara do. Kokai la face tattoo mara do mi do. Bishi bikhai na tai kandise. Koi khane tai polai jaise. Maru thaka. Maru kena aru. Tai bishi bikhaole. Kokai ke iman bikhaole dikhise. Polai jaise. Kokai ke iman bikhaole bhai ke iman bikhabo bhabna pra. Aya. Yes guys, aji la vlog to yate khotom kuri di ase. Appreciate kuri ase. Family members khan, apni khan to bishi genuine ekta ase koina moi etu janibole parise. Etia koi thaka nisna family members khan victim laga nohile tang manu khan nohile moi la side pra eku apni khan ke di kena khorabole nathakibo hoile bi Isor ke pray kuribo ke apni khan ke etu pra double double bless kuribi koina etu janai di ase. Aro Sir Hatao missionary apni mon te pongji kena 500 etu victim khan te pongjai dibi na koina hat di dia to tahan hat te direct di kena etu sum up koina dise de koina apni la opor te bi etu janai di ase. May God bless you all and see you in next video.